Nah, gua lagi merhatiin apa yang dilakukan sama si Japri. Makan asam sama garam. Biar sukses ya dia. Kalau melakukan apa-apa, itu kudu aku yakin, yakin seprinsip-prinsipnya, sedetil mungkin. Wah, ganggu gua. Ah, ganggu gua ada lu. Kan. Itu air itu. Tanpa batas. Enggak. Martabak telur. Apa? Martabak leter. Blocking. Ini di mana blocking? Ini. Blocking. Kagak. Martabak leter. Nah, baik lo di sini dah sama Japri dah. Lo itu dulu, kayaknya malam mobil gitu lo, ini dulu, muji dulu, muji. Itu apa bunyi? Iya. Oke, action. Widih, mobil lu keren amat, Mas. Atuh iya. Ini mobil koran terbaru. Gua doang yang baru punya itu mah kok. Iyalah, mereknya S, permen. Bukan, kan. Permisi ini. Jangan dekat-dekat mobil saya ini, nanti lecet. Ini mobil lu, Pri? Mobil saya, Bang. Maaf. Mobil lu. Ya jauh-jauh gini aja. Gitu aja lu. Jauh di situ. Iya gitu aja, yang penting jangan deket gitu, jangan disenderin. Oke, keep roll, keep roll. Ada dah. Dia punya KSRT dia mah. Enggak ada. Ini. Ayo. Lu datang Japri tuh. Japri udah sono, Pri. Udah sono ya. Aduh, enggak ada. Enggak ada, gua udah nombok mulu tiap bulan dah. Lagian lupa, nacing anak muda mau kudu ada kerjaan di sini, beri tutup ke begini. Tapi dari sana nacing di sini, nacing. Markom. Jadi ngapa bisa kayak begitu sekarang? Iya ya. Gua bingung sama si Japri. Dia kan usaha mulung aja, ngumpulin aqua bekas aja nggak sampai 2 kilo. Makanya. Cut, crossing dulu. Oke. Ini nyem tak ini. Ntar lu bisa ya? Itu sekarang. Iya, gua bingung. Dia makan mulung aja kagak sukses, ngumpulin aqua sekilo aja kagak becus. Itu dia makanya. Bingung gua juga. Apa jangan-jangan dia pesugihan, Marco? Bisa jadi, Mat. Kalau gua Mat, pokoknya lu jangan main dulu lah. Oh, iya, langsung tuh. Tetep Bang Marco kan ntar. Iya, ntar satu shot. Action. Mat, pokoknya gini aja. Kalau sampai si Japri ngasih duit ke lu atau ke gua, udah kita tolak aja. Ada apa ini? Rame-rame ini. Ini Pre, gua minjem duit sama Bang Marco. Mobilnya apa dulu? Mobilnya apa dulu? Siapa yang nanya? Ntar dulu, ntar. Roll, action. Ada apa ini rame-rame ini? Ini si Nacing Osen minjem duit sama gua. Buat tahun bokeh. Dapat. Mobilnya mana? Oh iya. Sip. Roll, action. Ada apa ini rame-rame ini? Bre, mobil lu mana? Mogok. Rokoknya kayaknya bocor itu. Mengganggu istri. Kenapa? Ya. Bang, nih dengerin Bang Mamat, Bang Mamat. Si Japri itu Japri itu apa? Iya, lu mah enggak gitu gua ada lagi. Iya. Ini enggak tahu si Japri sekarang punya mobil. Gitu ya. Mobil aja logonya S. Jadi, Bang, si Japri itu udah melewati banyak rintangan, Bang. Iya, melewati banyak hambatan. Itu ntar gua ngomong itu. Dia udah banyak makan asam garam udah seperti itu. Asam garamnya tuh kayak kenceng. Iya, itu makanya. Tapi udah seperti itu. Ini kalau bangun modal aja. Kucing. Iya. Serah apa? Iya, keok sama rambut pada rontok. Itu gara-gara tumbal. Ci, emang lu kagak tahu? Itu si Japri sekarang kesugihan. Tuh. Dia bisa kaya mendadak, punya mobil, duitnya banyak. Nyugih dia. Iya. Nyugih. Mikir. Nyungsap bukan nyugih. Lu kagak tahu tuh mobilnya ya? Apa nomornya? S. Nah, kalau nggak sugih, ya selamat. Tuh. Bang, nih dengerin ada. Gitu. Oke, dengerin lagi kita dengerin. Lu dapat bang Manunya? Sama bang Mama? Oke, bagus. Action. Bang, dengerin nih. Si Japri itu kayak begitu, dia udah ngerasain namanya capek, namanya terpuruk, jatuh, dia bangun lagi, nyungsruk, dibiarin. Dia tuh kayak begitu udah ngerasain namanya asam garam, Bang. Udah makan asam garam. Begini kayak begini nih. Udah, saya mau pulang dulu. Oh, paham gua sekarang. Jadi itu. Ayo mana? Cabut dulu. Udah cepetan lu yang ngomong baik. Lu mau masak kali gua garam juga. Ya, masak. Ing. Kepo lu. Atuh ngapain gua beberin rahasia gua? Blow on lu, blow on. Blow on bener paling. Orang mancing katanya blow on. Ya dia lagi blow on tuh, bau asem. Urut dengkul. Ya siampak. Lu udah mancing lagi. Cut. Aduh. Mako, lu makan apaan lu? Cut. Udah kuat. Emang rasanya mau makan? Tisu. Tisu nggak tisu. Bang Marco, lu kenapa Bang? Pri, bentar lagi gua kaya, Pri. Ini bentar lagi gua kayak lu. Tajir melintir. Boleh makan garam sama asem. Biar kaya. Iya. Kalau gue jadi begini ya, gue yang bener. Kalau gue lang-langan gini ya, perut. Marco. Lu apa? Lu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, Mat. Ini Bang Marco berarti kebanyakan makan. Cari dulu. Marco. Lu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa lah, Mat, lah. Ini bentar lagi gue kaya. Gue lagi ngelakuin seperti yang dikatakan si Dacin. Makan asam sama garam. Biar kayak si Japri. Namanya makan garam asam kehidupan. Bukan makan garam asam beneran. Lu kenapa gak ngomong dari tadi kayak gitu lo? Kenapa jadi gue yang tipu sakit? Itu mah peribahasa Marco, makan Iya. asam garam. Aduh, Asam lambung gue naik ini aduh. ya iyalah, lu mah. Ini kayak kagak tipes nih ya. Ada-ada aja. Ini kita mau kemana ini? Aduh. Ya tahu. Lu mau ke bekas kemas. Ayo buru cepet. Iya sukses ini mah, sukses Ya, ya. mas, sukses mas. Aduh, ngomong, aduh. Aduh. Gimana sih? Aduh. Ya, Rip, lo Bang Marco, Rip. Lagi.